Түөрт диэннэн олороллор. Биэс диэннэн. Биэс диэн. Бэйэтин Оччоҕо үүтүн, ынахтарын үүтүн хаччытыгар ол били үлэлээбит дояркатын туга эбиллэн оччоҕо үүт ыабыт үүтүн хаччытын оччо бэйэтэ ылар диэ. Бэйэтэ ылар. Ортотунан төһө буолуой? Урут ити Хамаҕаттаннан ити Намынан ыһыйдааччыбыт. Маннаха эҥиридэр бэҕэ тэрикеннere бааллар дьэ. Биирдии бостуук, биирдии чочуса уонна манна үс доярка, аннараа биир доярка. Аха. Э, уонна бу хайдык кооператив бүгүн бэһэн членэ биир гынахтан балтараа тоннаҕа диэммин доҕордоспуттара. Уонна 120 тоннаҕа аха доҕордахпыт сыллааҕы буолбут. Антан хаста буоллаҕына алтуон хокковай, кыҥныйдар алтуон хокковай. Нам бара турар. Уонна туох Ый аайы стабильно ылатарабыт хачтын. А так уон хокковайдарын буоллаҕына уһаталлар, конечно, биир кайын это маннык стабильно ровно тугугар төлөспөттөр. Аха. А так буоллаҕына арыҥнан ылахпытын һэп ылаллар. Аха, биэрэллэр. Остуол түөккэ. Assa да иһэттээх кэлэр оҥорго. Ону испэйдэхпитин наада. Киэһэ була биэстэн. Киэһэ аргаа дыгыыбыт ыксаабаппыт. Аса да эрдэ то үүт барыа да онно. Та билим он наһаа кумаар күнүмэ. Наһаа оннук хороо барбаттар дьибилтик. Бараллар гынан төттөрү саккараан гыналлар. Үйэнтэ күнүнтэн тохта. 72 сыллаахтан Ону бүтэрэн баран дайааккалаабытым, онтон отто сылдьабын бу. Алта он аһым буолла. Хас ынаҕы ыыгыный? Мин оҥойтум. Холору маннык онтукпуту маннык холбуубут. Барыта инник тугунан барар дьэ. Муну муну туох кэннэ гынабыт. Манна дуоһунаһын туох диэн буоларый? Манна учетчица уонна дояркалыыбын эби. Аха, анна манна хаһыс сылгын үлэлиигин? Бастакы. Бастакы сылгын. Һэ, бұны дьэ үлэҥ эбээһинэһиттэн кэпсии түсэрэ холобура сарсыардаттан үлэн туохтан аҕаллар? Сарсыардаттан бу үүт тутабын, эби дояркалыыбын, молоко успейдир гына. Онтон молоко кэллэҕинэ туттарабын бүттэ онно в принципе. Күҥҥэ холобура төһө тонна үүтү ылаҕытый? Ой, тонна уота. Миэнэ ынахтар да наһаа онно элбэх буотаҕа. Мохсоолохтор иҥкиэннэрэ курдук. 500 курдук буолар да. 500 кири курдугу күн аайы ыытаҕыт. Эрэллэргэ туттараҕыт. Эрэллэргэ туттарабыт. Аха. Мана хаста хозяйство бар. Ол эн тус туһунан жырдыыбын. Оттон улуус үбүлээһининэн быйыл сайылыктааһыҥҥа үп көрүллүбүтэ. Онно биһи бу хаһаайыстыба онно тиксэммит бу сүүрбэччэ сыл турбут туохпутун титиикпитин тугар чөрүгэр түһэрии уонна өрөмүөннээһин диэн кыттаммыт. Оннуттан бу ремонт үлэтин ыытан хаһыйдыбыт. Бүтэрэн эрэбит. Оннуттан биһи 500 тыһыынчаны көрбүттэрэ. Онтон ону улууспутугар махтанабыт. Туохпутугар, материалбытыгар харчы көрбүтүгэр. Онуттан билиҥҥи туругунан бу биһи освоениетын 800 тыһыынчалаах оҥорон олоробут. Манна буоллаан полностью крышата уларыйда проплегинэн, полностью муостата уларыйда уонна бу полностью туох күкүрэ уонна биир молочка обшивкаланыахтаах уонна уу кутуллар диэтэ Оттон ыанары отут уонна тунул субайдарбыт диэн толгонбай. Саас эрдэ таххабыт. Саас эрдэ уунан сибээстээн эрдэ таххабыт, ол иһин буолар сүөһүбүтүгэр барытыгар миэстэни туруорабыт. Уонна күкүрдээбит онно аһатарбытын иһин барытын дьаһанабыт. Бачча биирдэ. Биирдэ дии кэлдэ кэлдэ. Эмиэ үүрдэ. Ынахтара үүрдэ. Ынахтар ити ханна үүрэрий? Ити балаана хайыр. Этугу ити. Ити балаана кэлэллэр дии кубардаан ону турун аһыы барын диир. Ай. Маннык аргыый аайдык кэриттэрэ бэйэтэ. Бостуук диэн. Күн иллэҥэ оһох ынахтарын маннык Лариону көрүөхпүт. КФХ Терешкин Степан Степанович диэн хаһаайыстыбабын. Уопсай сүөһүм былаана 160 төбө баар. Ыанар ынаҕынан 81. Билин сайылыкка биэһин төбө таххан турар. 30 30 ынаҕы ыана сылдьар уонна аҕалар чааһынайдар ыы сылдьаллар. ЛПХ-ларга бааллар. Сайылык былаана бэйэм сайылыгым суох, сайылыгы аренда ылан олоробун. Эргэ эргэ сайылыгы. Ол сайылыгы ремоҥҥа быйыл 500 тыһыынчаны ремоҥҥа диэн хаччы көрбүттэрэ. Ону билигин материалын атыылаһаммыт ремоҥҥа ремоннанаары сылдьабыт. Хаһаайыстыбам былаана 2000 сыллаахха сүөһүнэн дьарыктанан киирэн барбыта. Гран ыламмын. Семейный фермер, фермер гран ыламмын. Билигин буолла уже хотоммор сүөһүм баппат буолла. Сүүс төбөлөөх хотоммор. Ол иһин эһиил өссө хотом улаатынар былааннаах сылдьабын. Бу манна Аа, манна уонна үүтүм үүтүм былаана билигин 81 тонна. Квота аҕыйах биирдии тоннанан эрэ доҕордоһоллор. Уонна 81 тоннанан доҕордоһо сылдьабын эрдэрэ кытта. Күҥҥэ төһөнү туттараҕыный? Күҥҥэ билигин среднем хас буолар? Тонна таха буолар. Оттон ити арендаҕа ылан олоробун уонна ремоннуубун диэтин. Ол аата өр кэмнээх халлаанньа да? Сайылыккын. Сайылыкпын биэс сылга ылбытым. Онно билигин ремонт үлэтэ Оттуур ходуһа эйигинин тиийэр. Оттуур ходуһам үөһэ биэһин эрэ гаалаахпын сэ. Уонна кормовой базалаахпын. Эбии эбии аһылык ыһар. Да бу бу ыһыллар антах ыһыллар. 205 300 гектардаахпын билигин. Туох оттор этэй били Однолетнейдер ыһабын. Сиилэскэ күөх маассаҕа. Былырыын эбии сүөһү ыллын этэ да? Ох, аа былырыын былырыын гран кыттарба 25 төбөнү ылбытым сэ. Сементальскай боруоданы племя объединениеттан ылбытым. Это туохтаттан. Онтон сүөһүбүн өссө элбээтинэргэ длиннай корованан өссө 10 төбөнү ылбытым. Бу маннаах хаһаайыстыбалартан. Ол длиннай корова диэни бээп тимир тимир туох диэни. Үс сылынан ол же онно уже уулаах сүөһүлэри биэрэбин. Ол оннугар мин билигин тугу даҕаны хайаабын босхо ылабын. Үс сылынан оннук эдэр сүөһүнү уулаах сүөһүнү биэрэбин. Инник гынан киһи, например, хаччы тоһоҕоччоннор оннук гынан эрдэ хайыахтарын сөп. Сүөһүлэнэн астанан киирэн барыахтарын сөп. Үлэһитим билигин үс үлэһиттээхпин, биир, биир тэлээтинсэ бар, биир бостууктаахпын уонна дояркалаахпын. Оҕуруоппар үс киһи үлэлии сылдьар билигин. Алта үлэһиттээхпин уопсайа. Оттон кумааҕынан быллааны чиэһин эттэххинэ икки үлэһиттээхпин. Онно наемниктар. Хамнастарын хайдах аахсалларый? Хамнастары ыйынан дояркам, дояркам бостуугум үүт, үүт бырыһыанынан. Үүт сүөһүнү төһөнү булан аҕалар, үүрэн, бостуук, например, үүрэн аҕаллаҕына доярканыыр буолла. Том то дело бириэмэтигэр аҕалла элбэх үүтү ыыр. Онтон бостуугу сүрэҕэлдьээн үүтүн ынаҕын аалбатаҕына биир биир ыамы көтүтэн иһэллэр оччо үүттэрэ үтүөр. Среднем төрдүн бэс тыһыынча хамнастаах доярка билин. Биэһин биэһин алта уоҥҥа таххан сөп иэсэл баайыр булаана объемуна. Бостуугу дьонно туох буолар төрдүнчэ тыһыынча хамнастаах буолар. Бостуук уонна доярка хаамы главныйдар ити. Телятница була среднем биирдии ниирэ хэттэлии мөһөх биир ниирэ көрүүтэ. Күҥҥэ. Аха күҥҥэ. Ата хуох күҥҥэ буотах. Ыйга. Холобур уон ниирэ буллаана хэттэ тыһыынча булла дии. Билин онно сайылыкка хас баарый? Биэһинчэ ниирэ уже сылдьар билин. Күн аайы аһатар. Күн аайы аһатар күҥҥэ Аппарат улаатта. Ох, сухой молоко. ДСМ. Ото биир ыйдары икки балтараа ыйдары оҕолорун иһэллэр. Э маамаларын эмэллэр. Онтон уже улааппыттар гына ДСМ көһөллөр. Төһө тэйиччи баар мантаай? Аҕыс километр курдук. Чугас. Суола иһэ баар. Суола иһэ баар. Урукку сэбиэскэй былаас саҕана оҥорбут суоллара үчүгэй. Онтон кэлэн молоковоз ылар. Молоковоз ылар аһа. Баар аһа. Сойтар иһит туох барыта баар. Хаһан манна көһөн тахсыбыккытый уонна төһө сүөһүлээххитий? Уопсай төбөтө, ыанара? Киһи сотутаҕас аһа. Онтон ыанара? Ыанара тоҕуһунчанах. Хас үлэһит баарый бу сайылыкка олороллоруй? Түөрт дояркалаахпыт. Уонна икки бостууктаахпыт. Күнүһүн уонна түүнүн били мэччитэ ынахтары мэччитэн мэччитэллэр. Уонна ньирэй ньирэй көрөөччүлээхпит икки. Холобур бу дояркаҕа төһө ынах тиксэригэр тугунан аппаратынан ылар буолаа ини? Дуйканан ылар. Аппарат Биир, биир доярка үс үрбэ алтан ыла Төһөнү туттаралларый? Туохха эрэл кэлэн молоковоз ылар буолаа Аһа, СКПК эрэлгэ туттарабыт. Күҥҥэ оттон туох арааһынай буолар. Өттө үс, ороҕор аҕыс сүүскэ тиийэбит. Эн эбээһинэскэр туох киирэрий? Ата мин бу Тугу көрөбүн уопсайынан хаһаайыстыба өттүн бу дуойка дуойканы көрөбүт ремоннаан хайаан биэрэбит оннуктан үлэһиттэргэ онну-маны тугу барытын хаһаайыстыба барытын мин бэйэм дьаһайым Билигин ото техника бэлэмнии сылдьабыт окко. Техникаларбытын бэлэмнии сылдьабыт. Икки биригээдэ биригээдэн тэрийээбит. Икки биригээдэни алааска туспа уонна арыыга туспа Иннэ ол биригээдэ диэҥҥэ бу бэйэтин дьонноро дуу эбэтэр үлэһиттэр буолаллар дуу? Оттон бэйэбит дьоммут эһээ. Бэйэбит трактористардаахпыт. Механизированнай была олохтоох. Биир биир биригээдэттэ бэйэбит киэнэ уонна биир били атын дьону хайаан кэпсэтэммит биригээдэ тэрийэн. Бырыһыаҥҥа.